Let's learn to spell. A. Good job. A. Let's learn to spell. A. N. Well done. D. Woohoo! A. N. D. And. Away. A. W. A. Y. Woohoo! A. W. A. Y. Away. Big. B. I. Good job. G. Woohoo! B. I. G. Big. Good job. Blue. B. L. U. E. Woohoo! B. L. U. E. Blue. Can. C. A. Well done. N. Woohoo! C. A. N. Can. Come. C. O. M. E. Woohoo! C. O. M. E. Come. Down. D. O. W. N. Woohoo! D. O. W. N. Down. Fine. F. I. N. D. Woohoo! F. I. N. D. Fine. Four. F. O. Good job. R. Woohoo! F. O. R. Four. Funny. F. Well done. U. N. N. Y. Woohoo! F. U. N. N. Y. Funny. Two. T. W. Good job. O. Woohoo! T. W. O. Two. Good job. Go. G. O. Woohoo! G. O. Go. Help. H. E. L. P. Woohoo! H. E. L. P. Help. Here. H. E. R. E. Woohoo! 'H-E-R-E. Here.
Run. Woohoo! I. I. Help. H. E. L. P. Woohoo! H. E. L. P. Help. Here. H. E.